Hello, dzina langa ndine Bart de Bont. Iyi ndi video yachiwiri yokhudza kulingalira pa makina a internet. Imeneyi ndiyo yoyamba muchichewa. Mukuona kwanga kulingalira kukhoza kufanana ngati monga mmene tumatsukira mano athu, kungodziwa za chinthuchi mukhoza kuona ngati ndizopanda ntchito koma pomachita tsiku ndi tsiku ndizothandiza kwambiri. Kuyambira pomwe ndinayamba mzaka za ma 90s ndakhala ndikumapanga potengera chikhalidwe chachizembe. Ine siwachipembedzo komanso palibe malamulo enieni ofunika kutsatira, zomwe ndimachita ndizomwezi zomwe mukuonazi. Ndimakhala mopingasa miyendo, msana utawongoka bwinobwino osatsamira kanthu. Nthawi zonse ndimayang'ana kukoma komanso kuzimitsa zonse zomwe zikhoza kundisokoneza, koma ndikungoyenera kuyang'ana camera munthawi ino. Zimenezi ndimachita kwa mphindi 25, nthawi yabwino ndikumawa. Malingalirowa sikuti amavumbulutsa zinsinsi kapena kubweretsa zina zobisika, koma zimapereka mwayi ku maganizo ena onse kuyima kaye, sikuti zimabweretsa chimwemwe kapena kukhumudwa, zonse zimakhala mmene zilili. Nthawi zina ndikakhala, pamene maganizo amasanduka nkhani, pamene ndazindikira zimenezi, ndimakhala pansi ku mphindi 25, ndimakhala ndi nthawi zoterezi kangapo. Chida chake chogwiritsira ntchito ndi mpweya basi. Mutayesa kupuma kwambiri mumasuka bwino mmene mungathere, lowetsani mpweya wambiri pogwiritsa ntchito mphuno yanu, yesani kusunga mpweyawu kwa kanthawi kenako tulutsani mpweyawo. Nthawi zoyambirira za malingaliro anu, mukhoza kumaganiza kuti pamene mwakhala mukhozanso kumachita zinthu zina. Nthawi zina mukhoza kuganiza kuti kukhala mopingasa miyendo, msana utawongoka, osatsamira kanthu sikakhalidwe kabwino, mwinanso kuganiza kuti simungathe zimenezi, kapena kuti mungotaya nthawi, koma chomwe ndinganene ndichakuti inenso ndidaganizapo zimenezi koma ndimapezeka kuti ndayambiranso zimenezi zachitikapo kangapo. Komano pamene mwakhala pansi munjira imeneyi kwa kanthawi, maganizo a zinthu zina amachoka, ndi pamene mumamva kuchokera mkatikati mphepo zina zachete. Mwinanso nthawi zina ndi pamene zinthu zina zimabwera m'maganizo mwanu, mwina mayankho a zinthu zina zomwe mumadera nazo nkhawa. Nthawi zina izi sizimachitika koma kamphepo kachete. Kadzakupezani ndithu. Nthawi zina zinthu zimakhalabe mmene zinalili, Koma kulingalira kumapeleka mpata wabwino kwambiri kukonza maganizo anthu ndi malingaliro ena. Mwina nkutheka mene mwawonela kanema ameneyu mwakhala ndi chidwi anunso mutakhala ndi nthawi ya kulingalira. Pali njira zambiri zomwe zingakuthandizeni mene mungayambire mchitidwe womakhala mukulingalira ndikukhulupilira kuti mukhoza kugwiritsa ntchito internet kuti mupeze thandizo limeneli. Chomwe ndingakuchenjezeni ndichakuti mwina muwonela mavidiyo ambiri, mwina mumva zina mungakonde mukhoza kuyesa kutero. Aliyense angakuthandizeni mu nthawi imeneyo, koma ndimati ndikupempheni kuti musapeleke ndalama kwa aliyense kuti akuthandizeni zimenezi. Mukhoza kupanga nokha zinthu zonse. Koma ngati video imeneyi yakupatsani chidwi, mukhoza kundipeza pa email bartobon66@gmail.com. Ndakhala ndikuphunzitsa kwa akulu ndi ana omwe mayiko angapo ku Europe ndipo ndipitilizabe kutero kwathu kwatsopano ku Malawi. Ndathokoza.